Ég vinn alla daga með texta. Íslenska mitt miðlunartól. Við erum að lifa mikla tækni- og upplýsingabyltingu sem hefur gert starfsemi eins og þeirri sem ég stýri, fjölmiðlastarfsemi, kleift að flytja fólki fréttir hvar sem hvenær sem og hvert sem mikill kostur. En þessi stafræna bylting hefur líka haft ýmsa vankosti í för með sér. Á meðal þeirra sem eru bersýnilegastir eru að prófarkalestur eins og ég ólst upp í blaðamennsku að hann ætti að vera. Hann hefur orðið víkjandi. Við erum að vinna í lausn sem mun leysa mjög stórt vandamál og það almennur yfirlestur á íslenskum texta. En yfirlestur miðindar fyrsta málrýnitólið fyrir íslensku sem að leiðbeinir ekki aðeins stafsetningu, heldur einnig málfar. Á hverjum degi gefið út gríðarlegt magn af texta á vefmiðlum landsins, sendir tölvupóstur í 2000-tali og þetta allt meira að minna óyfirlesið. Auðvitað slæðast inn alls kyns frávik en krafan hraða orðin það mikil að fólk hefur varla tíma til að yfirfara sín eigin texta, hvað þá að senda hann frá sér til yfirlestrar. Tól á borð við yfirlestur mun geta nýst á öllum sviðum atvinnulífsins, innan stjórnsýslu og fyrir öll skólastig. Svo erum við í samstarfsverkefni að tengja yfirlestur við ritstjórnarkerfi Kjarnans og erum að hefja prófanir á því. Í framtíðinni verður hægt að tengja yfirlesturinn við ýmis kerfi og vinna þegar hafin við að koma yfirlesturinnum inn í snjalltækin og helstu ritvinnsluforrit. Við styðjumst við alls kyns leiðréttingatól sem hjálpa okkur að grípa stafsetninga og innsláttarvillu. En þessi tól bjóða ekki upp á að hjálpa okkur við að halda samhengi í texta. Þess vegna hefur verið mikil vöntun á tóli sem getur leiðbeint okkur varðandi málfræði. Og vegna þess erum við mjög ánægð með og mjög hreykin af því að geta tekið þátt í samstarfi með miðin að þróa slík tól sem ekki bara nýtist okkur á Kjarnanum á hverjum degi okkar vinnu, heldur öllum íslenskum fjölmiðlum, bæði svo að þeir skili frá sér betri texta og hjálpa til við að viðhalda íslenskri tungu. Ef við látum til dæmis yfirlestur lesa yfir setninguna, minni huldi starfsmanna samþykktu samninginn sem inniheldur 2 frávik frá algengasta málsniði eða villur eins og við köllum flest í daglegu tali, þá sjáum við að hann grípur bæði 2 frávikin. Annars vegar að ræða ósamhengisháð frávik eða stafsetningavillu og hins vegar samhengisháð frávik eða málfræðivillu. Yfirlesturinn leiðréttir sjálfkrafa stafaruglinginn í fyrsta orðinu. Svo fáum við ábendingu að sögnin á sennilega standi í eintölu. Það minni hlutinn sem samþykkir og þar á leiðandi á sögnin að standa í eintölu samkvæmt málhefð. Til þess að yfirlestartólið sé nytsamlegt þarf að ákveða hvaða frávik á að leiðrétta og hvernig. Til að skera úr það skoðum við safn af frávikum sem hafa verið merkt í miklu magni texta. Prófarkalesarar leiðréttu textana, frávikin voru flokkuð eftir tegund og með þessari aðferð fáum við upplýsingar frávik sem eru algeng í textum íslenskra málhafa. Ekki aðeins þau frávik sem gert ráð fyrir að séu til staðar. Til dæmis sýna textarnir að þetta frávik hér sé algengt. Hér hefur orðinu norðausturhluta sem rauðmerkt verið skipt niður í 2 orð, en á að vera í einu orði eins og sést hér. Svona yfirlestrartól sérstaklega mikilvægt fyrir ákveðna hópa innan málsamfélagsins. Til dæmis fyrir fólk greint með dyslexíu og annars málshafa. Til að fólk innan þeirra fá jöfn tækifæri á við almenna málnotendur. Af þessum ástæðum vinnum við sérstaklega með texta skrifaða af fólki með dyslexíu, annars málshöfum og börnum og unglingum og notum frávik í þeim textum til að þróa yfirlestrartólið. Með þessum hætti verður hægt að sérsniða tólið að fólki innan þessara fyrrnefndu hópa og það mun geta tekið sérstaklega villum sem eru algengar hjá þeim. Sem dæmi ólíklegt að manneskja sem hefur íslensku að móðurmáli gerir þessa villu hér. Hér raðtalan sem merkt rauð, ekki í sama falli og nafnorðið sem kemur á eftir henni. Setningin ætti að vera eins og sýnt hér, á annarri hæð gamals hús. Þetta dæmi hér sýnir síðan algengt frávik í textum þeirra sem eru greindir með dyslexíu. Þarna eru 3 frávik, öll merkt rauð, sem eru algeng í textum þessa hóps. Þessi 3 orð ætti að vera leiðrétt þannig að setningin líti svona út. Yfirlestrartólið þróað til þess að taka þessum dæmum sem ég hef nefnt hér og mörgum fleiri atriðum, allt til þess að verða eins nytsamlegt og mögulegt bæði fyrir almenna málnotendur og fyrrnefnda hópa málsamfélagsins. Yfirlestur byggir þessu villisafni frá Háskóla Íslands og máltæknivél miðindar sem heitir Greinir með uppsiloni. Í Greini eru innbyggð stoðtól, tilreiðari og þáttari
sem þarf til að greina texta í frumeiningar sínar og framkvæma djúpþáttun á honum. Ímyndum okkur setninguna Venni leitaði af kettinum Gosa. Tilreifingin skiptir setningunni í orð og þar eru gæsalappirnar leiðréttar í íslenskar gæsalappir. Villusafn úr villumáldinni er síðan notað til að leiðrétta villuna leitaði sem á að skrifa með einföldu i. Síðan tekur þáttunin við og tengir forsetningarliðin sem byrjar á af við sögnina leitaði og þá er þetta leiðrétta af yfir í að. Þá erum við komin með leiðrétta setningu og henni er skilað til notanda. Þegar við skoðum greinir sérstaklega þá sjáum við að hann skilur hvernig stök orð tengjast innan setningar og hvaða áhrif þau hafa hvort á annað. Ef við byggjum hann til dæmis að greina setninguna bóndinn á hesta, þeir standa á túninu ofan við á, þá tekur hann þá setningu og djúpþáttar hana og sýnir okkur hvernig stök orð spila saman innan setningarinnar. Hér er það sögnin að eiga sem að stýrir því að orðið hestur stendur í þolfalli, svo stýrir forsetningin á því að túnið stendur í þágufalli og svo er hérna andlag í fleirtölu sem að kallar á að nafnorð og sögn standa í fleirtölu. Hér sést þeir hestarnir. Í þessari setningu kemur orðmyndin á þrisvar sinnum fyrir og greinir áttar sig á því út frá samhengi hvaða orðflokki hvert tilvik sig tilheyrir. Þetta er máltæknivélin sem að liggur yfirlestri til grundvallar og gerir okkur kleift að ráða við þessi samhengisháðu málfarsfrávik sem að engin hugbúnaður hingað til hefur ráðið við. Allt er þetta ásamt yfirlestri og greini, opinn hugbúnaður og frumútgáfa af yfirlestri er keyrandi á léninu yfirlestur.is.